Non-digital akai hut mobile network lapen internet awar sai ke long dun dia hawar pulute ko anma ke paprang dun ji lapu an paprang dun thek theda ji lake ahokalam sonsi Paklongkam hawar Rong kep arat atum bangso akisung prabjin pen nang pajok vek thapura Karbianglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen IM lunsing teron atuma phan kachuningri padopon Mahamaya constituency ke palopon Paklongkam hawar nujok thepi habekro arong sarthirong piarong angjok terang arong khala singnararong chirilangso chiroptok biarong bikhoi biarong bura phangchorong penkidanglok rong kep sosiara datum non puta mobile network kelong lejok thedung akisung kachitong nang pen nang pajok vek thapusi Karbianglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen Mahamaya MEC Mate Karbianglo Autonomous Council EM lunsing teron atuma phan kachuningri padopon Mobile tower kawe pena jok non digital akai atum mobile network lapen internet awarsai kelong dun de pen pinangan paphidun nanglo lapen jismet loke charli also maratum sitami online mati internet pen kachiri long awarsai long dun de dalo bangso jok loke charli students atum sitami ke paphidun dokok lo pusi thampon lasi prabjin pen jio kalite airtel atawar nangsalam pivek thapusi kachuningri padopon Cintuma somarum stame pacharli nang ko posi hala kacharli dum stame phone ave pulote kacharli avar sai henu daklo saratum ko pinene question pinene ke sense stame latum longdun de erlo sonsi kisumano somar kaning oi pik piklo la se prabjin pen kang hon pen kang jin so pen nang pipon da prang sonti ne da puthak phan nilitum ni marli tum hen pen stame da habikro rong sartherong pierong pen senglok labang solar net ka ve atum ana phan ke net nang pida prang sonti mesenji pusi chuningri dondo Dong muka pen sem singing ti Karbianglo live